Non apor ajo baji 4 lo, neli ladak morning walk kevang ahut Diphu rongsopi along non laso apot theklonglo, amatsi non neli forest office along nangthonkoklo. La morning vanglo, ma atum agari ne Bolero. Ladak arlu longloklo. Jo ladak arlu detlo. Hei, hei, pu vang ra. Gari koilutlo jo, avi side lo. Lasi dak forest office along neli nangthon-iklo jo, thurvang velang yok ta. La security guard amek prang-etlo. Aduk dolo, lasi laphan non pharmacy veterinary kepo-i amatsi neli chesiklo. Hei, hei. Abra nang anang reng su thepik an jo, lin 10 bak ke sose chotpo jo, laso apot bang lin 15 lin 20 dopo. Veterinary kepo-i amatsi chesiklo. Thalang dai jo, neli rungpo jo. Neli kerung aphan paklangpo. Lahelo ho, pedap morning walk 4 baji. Pini ra niphai 22 lo. La gari parlu krak la amatsi koidaklo jo. Pareng nangpo, reng chichai mene pulo. Oh, adi, oh ya. Chilo pu thalang. Oh. Pu arlo thap thol.